اللقاء المنظم من طرف الجمعية الوطنية للتجار والمستثمرين والحرفيين. الرقمنة وتطبيقات الإلكترونية والدفع الإلكتروني. المرة اللي فاتت درنا هذا اللقاء في نفس الموضوع، لكن كان مبادرة من عندنا باش نبينوا أهمية الرقمنة في النشاطات الاقتصادية، ومن أهمية الرقمنة الاقتصادية لا نيميريزاسيون ايكونوميك يعني نبداو بالبيمون الكترونيك. هدرنا هنا، كان هدرنا ضيوف نتاعنا رئيس المرصد الوطني للمجتمع المدني، ايضا نهدر خبير ايضا اللي هو السي يونس كرار، مازال ما لحقش هناك. هدرنا الان اليوم رايحين نستمعوا المؤسسات اللي عندها علاقه بالرقمنه. نخبركم ايضا هناك حوار واتفاق ممكن رايحين ابتداء من سبتمبر نبرموا اتفاقيات من اجل التعاون في مجال ترقيه النشاطات المهنيه، تعميم الرقمنه والدفع الالكتروني. كما مضينا اتفاقيات مع وزاره التكوين والتعليم المهنيين سابقا، كما مضينا اتفاقيه مع لونديفوك الديوان الوطني لترقيه التكوين المتواصل منذ 20 يوم ولا منذ شهر، كذلك اتفاقيات راح تربط بيناتنا. امر اخر اللي نقولوا الجمعيه ان شاء الله تاعنا راح تشرع في انشاء ولا تاسيس ولا لا كرياسيون، كيفاش كل واحد كيفاش يسميها، لو تيرم تكنيك ولا لو تيرم سيونتيفيك من بعد ساعه نتفقوا عليه، دي زابليكاسيون خاصه بكل نشاط. ان شاء الله ربي يوفقنا بالاجتهاد نتاع الاعضاء تاع الجمعيه المتخصصين، بالاجتهاد نتاع خبراء، ممكن الاستفاده من تجربه نتاع ممثلي الهيئات اللي مشكورين حاضرين معنا هنايا. رايحين كل نشاط تجاري ونشاط مهني تكون عنده لابليكاسيون تاعو، التطبيق الالكتروني تاعو، باش تسهل التعامل بين الاعضاء نتاع نفس النشاط نفس المهمه لجميع المؤسسات لجميع المنظمات لجميع الهيئات، لان عندنا مصلحه مشتركه واحده، عندنا هدف واحد هو خدمه النشاط تاعنا وترقيتها في اطار شفاف، وايضا خدمه الاقتصاد الوطني، خدمه بلادنا. هذه ما كاش حتى خلاف بيناتها. تكون خلافات في الراي في الاتفاق بحكم ان كاين ممثلين تاع مؤسسات ممكن في الاداره، وكاين ناس مهنيين عايشين الواقع. لذلك عندما مثلا يجي اقتراحات من عند الاخوه كذا، هذا عنده هدفان، الهدف تاعو عنده غير على هذه المهنه باش تسقم، والهدف نتاعو باش يساهم في الاقتصاد الوطني. لان صراحه كامل الحاضرين اعضاء الجمعيه سواء كانوا تجار حرفيين مستوردين موزعين كذا، كل واحد منهم حب الشفافيه وحب الالتزام بالقانون وحب يخدم بلاده. اذا تقريبا هذه هي القطاعات او المؤسسات اللي في الجزائر عندها علاقه مباشره بالرقمنه وخاصه بالدفع الالكتروني، وتجارب هذه المؤسسات الكبيره يمكن مش فقط انها نتعامل معها، وانما ايضا نستفيد من هذه التجارب ومن الخدمات والفوائد الكثيره اللي تقدمها هذه المؤسسات وهذه الهيئات من اجل ولوج عالم الرقمنه عموما والدفع الالكتروني خصوصا. عندما نتحدث عن عالم الرقمنه للاسف كل واحد مقتنع بحاجه اننا متاخرون ومتخلفون بالمقارنه مع الدول. واللي زاد شجعنا هذه اللقاءات امران. والامر الاول متعلق بالتوجيهات التي يسديها ويؤكد عليها السيد رئيس الجمهوريه في معظم لقاءاته باهميه التحكم ولا ولوج عالم الرقمنه والتحكم في الوسائل التكنولوجيه، وايضا الشروع في تهيئه الظروف من اجل تعميم الدفع الالكتروني. هذا اولا. واللي شجعنا والشيء الثاني اللي شجعنا اكثر هو المراسله او رساله الشكر والتشجيع اللي تلقتها الجمعيه من طرف السيد الوزير الاول، اللي تشكر على اختيارنا لهذه المواضيع وجعلها اولويه في نشاطاتنا في اطار الجمعيه، وايضا مساهمتنا في مجال ترقيه النشاطات المهنيه والتجاريه والحرفيه. وعندما نقول ترقيه النشاطات المهنيه والحرفيه والتجاريه معناه المساهمه في ترقيه المنظومه الاقتصاديه ككل. واليوم ان شاء الله نأسسوا لجنه علميه خاصه في الجمعيه اللي راح تتابع جميع الاعمال والنشاطات ذات العلاقه بالرقمنه والدفع الالكتروني. والحمد لله في الجمعيه عندنا اطارات في المستوى. اذا اليوم ان شاء الله قبل ما نخرجوا ما نفترقوا لجنه خاصه اللي تتبع مجال الرقمنه، خاصه انه رانا حابين ابتداء من سبتمبر نكثفوا من لقاءات على المستوى الجهوي في مجال الرقمنه، حتى اذا كانت لقاءات عندها علاقه بقطاع اقتصادي مثلا بالمواد الغذائيه ولا بقطاع الغيار ولا بالاستيراد ولا بالحرف، لكن
دائما نخصوا لها حيز نتاع نص ساعه في مجال الرقمنه والدفع الالكتروني. Maintenant, on est arrivé à une réforme technique qui est les engagements de la numérisation. Donc avec aussi la LOLF, on a une responsabilité intense par rapport aux responsables programme et aux responsables d'action. Donc, chaque maintenant budget alloué, on doit aussi, c'est-à-dire le justifier par la concrétisation des thématiques qui sont inscrites, que ce soit par rapport au programme qui est décliné, que ce soit par rapport à la politique qui est engagée par l'État. Donc la politique actuelle 22 et 25, c'est des engagements à Monsieur le Président de la République, on est en train de sur le terrain. Et ce que je souhaiterais, c'est que maintenant le fort, Inch'Allah, on a plus de partenaires, parce que les chaînes du mariage, elles sont tellement lourdes qu'il faut les supporter à 2 et des fois à 3. Le troisième interlocuteur, l'interface ou le contribuable, Inch'Allah, la chambre, les commerçants, ou nos partenaires privilégiés, en l'occurrence les banques, peut-être aussi le commerce. Donc, il y a une interopérabilité, à chaque fois il se déplace pour une administration une administration elle demande des choses, une autre administration. Inch'Allah, la numérisation, نتكاتفوا الجهود ونديروا منصة كما راهم دايرينها aussi d'autres départements où on va partager كامل les mêmes documents وهكذاك تسهيل للمكلفين بالضريبة. Et aussi, on va leur offrir une qualité de vie, parce que la qualité de vie, c'est aussi tout ce qui يوفر لهم الوقت ويوفر لهم الجهد ويوفر لهم يعني la transparence. Et avec ça, on va un tout petit peu renouer avec المكلفين بالضريبة, que ce soit في الثقة, que ce soit aussi la responsabilité de chacun. Donc, درنا un scindement de la population pour mieux cerner la population. En 2017, اللي درنا le premier CDI تاع باب الصور درنا له الجباياتك, هي لوبجيكتيف تاع المديريه العامه هي لا جينيراليزاسيون تاع جباياتك. جباياتك هو سي ان سيستيم انتيغري كاين كامل لي فونكسيوناليتي de l'impôt, que ce soit de la déclaration jusqu'au titre de paiement. Là, on avait pensé, il n'y a pas uniquement le contribuable. Le contribuable, ça, parce qu'il contribue dans les charges de l'État. Sans lui, on ne peut pas tenir une politique. Mais il y a une chose, on a pensé aussi, le 20, le 19, le 18, quand on déclare la G50, ils ne peuvent pas satisfaire tout le monde. Donc on avait pensé à faire un système intégré où il s'aide le contribuable, parce que la finalité c'est budgétaire. Donc ce qui veut dire, en attendant la généralisation, qu'il y ait les facteurs qui nous dépassent, qu'il y ait les facteurs exogènes, en l'occurrence qui m'a télécommunication, qui m'a la banque, qui m'a les partenaires privilégiés pour concrétiser la numérisation. درنا un autre système مساهماتك اللي نقولوا باللي en attendant, parce que la structure qui نديروا فيها la numérisation يلزمنا une fibre optique, يلزمنا l'immatriculation de la population. Donc زدنا درنا مساهماتك, قلنا مساهماتك pour ne pas pénaliser le contribuable. On a pensé à lui, هو اللي كما حنايا نقولوا المساهم الرئيسي في اباء الدوله. Donc درنا له مساهماتك يقدر يديكلار et il paye à distance. D'ailleurs, درنا 27 sites de 2021, juillet 2021 qu'on a commencé, jusqu'à présent on a sillonné pratiquement 27 wilayas où ils étaient satisfaits. Ils étaient réticents, bien sûr, parce que un système اللي يكون moderne, il faut التكوين إدارة التغيير. والإدارة التغيير كما احنا نقولوا la conduite changement ما تكونش هكذا d'un clic. لازم له تكوين, لازم له une vulgarisation, لازم له يكون le site تاع هذيك l'administration يكون riche. باش on est arrivé même نديروا par exemple des vidéos باش نوروا الإنسان مهما que الإنسان يكون قاري بصح il y a des procédures qui sont spécifiques à chaque administration. Donc, derna 27 wilayas, Monsieur Hassani, si je me trompe, puisque c'est
qu'un système zéré, 100%. Les open source, ce sont des agents de l'administration fiscale en présence du concepteur, M. Hassani, et en même temps, درنا جباياتك ما تتكلفش غير بالديكلاراسيون كيما حنا نقولوا sur G50 ولا la déclaration annuelle ولا le paiement يدير كلش même la déclaration jusqu'au titre de paiement. حتى وسائل الدفع sont pratiquement variées, ils peuvent le faire à travers la carte ذهبية ولا عن طريق la carte CIB. Plus tard, il va y avoir peut-être avec évidemment le virement bancaire, etc. Donc les moyens de paiement à distance sont pratiquement variés. حنا الشيء اللي نطلبوه أن يكون عملية تحسيس كما قال السيد رئيس الجمعية، يعني لازم يكون تحسيس قبل ما نوصلوا إلى درجة أنها nous allons pratiquement obligés تولي إلزامية، ولكن dans une phase transitoire nous avons besoin à ce que évidemment les commerçants, les artisans, ceux qui exercent une activité non commerciale, l'ensemble évidemment des personnes qui ont qualité de contribuables, de pouvoir par la suite de pouvoir commencer déjà à accomplir leurs obligations fiscales de déclaration et de paiement à distance. Ce sont les moyens modernes. L'administration fiscale s'est pratiquement engagée dans un vaste programme et donc nous faisons pratiquement tout pour tenter bien sûr de parachever le programme de modernisation et donc de numérisation. نقول لكم بالكلمة أن بالنسبة للتحسيس على كل حال المديرية العامة للضرائب والمديرية العامة للضرائب على كل حال عندها كالندري كانت حابة تجي عليها، كانت حابة تحضر باش يعني تعطي قوة لهذا الملتقى بمحسوب par la présentation de la position de l'administration fiscale par rapport à un sujet qui est un sujet national qui importe évidemment toute la communauté bien sûr. Et donc on voulait évidemment, on a invité les comptables, les experts comptables, ceux qui exercent une activité comme les associations professionnelles, le patronat, etc. Ils seront pratiquement les intermédiaires entre l'administration fiscale et l'ensemble des personnes qui ont qualité de contribuables pour les amener évidemment à aller vers ce mode, bien sûr, ce mode d'accomplissement de toutes les formalités. Donc حنايا ماذا بينا يكون تحسيس، ماذا بينا يكونوا ملتقيات اخرى. واليوم كما قال السي بونوار قال لك سي فري اليوم الفلاح كي نروحوا باغ بالقطاع الفلاحي، الفلاح تاع اليوم ماهوش كيما بابا ولا جدنا ولا. Donc ce sont des personnes اللي عندهم اليوم راهم بالبورتابل راهم. Donc ce sont des formalités qui peuvent être accomplies de manière très aisée. Donc, pour peu que les gens pratiquement adhèrent. Il y a une enquête qui a été faite, on ne va pas pratiquement révéler, pour ne pas évidemment répéter le propos de madame justement. Donc, on a choisi une wilaya et on a pratiquement tiré des conclusions qui sont parfois objectives et parfois elles sont pratiquement des raisons qui sont subjectives. Il faut travailler justement dans ce sens. Voilà. نقدر نقول لكم ان المديريه العامه راهي مفتوحه على كل الاسئله فوالا، وان شاء الله كيف نوصلوا لرقمنا ان شاء الله لا محل. دونك سي ان شومان كو نو ديفون امبرانتي اي لابوتيسمون ان شاء الله يكون يعود بالفائده للجميع ان شاء الله. وشكرا على الاصغاء. دونك مجتمع النقد الآلي هو سي ان groupement de banques qui a sa charge et qui a pour essentielle mission de mettre en place, de réguler l'écosystème de paiement électronique en Algérie. GIO Monétique a beaucoup travaillé sur l'organisation de l'écosystème. En parallèle, on a fait une enquête sur les freins à l'adoption du paiement électronique au niveau de la société. L'enquête, elle a porté sur les clients, pourquoi les clients ne payent pas avec la carte et pourquoi les commerçants n'acceptent pas d'être payés avec un moyen de paiement électronique.
Donc on peut partager avec vous les résultats de l'enquête. Elle est c'est très intéressant parce que ça nous concerne. Et aujourd'hui, je pense que c'est sur ça qu'il faut travailler ensemble, sur ces freins à l'adoption au paiement électronique. Parce que pendant longtemps, on a pensé que le paiement électronique, c'était l'affaire des banques, en fait. Et concrètement, non. On s'est rendu compte que les banques et le Géomonétique, l'ABEF, le ministère des Finances, on a tous mis en place tout ce qu'il fallait en termes de technologie, en termes d'infrastructure, en termes de plateforme, en termes de réseau télécom. On a tout mis en place, mais les opérations ne viennent pas. Les gens n'utilisent pas le paiement électronique. Et c'est pour ça, d'ailleurs, qu'on a diligenté cette enquête pour aller chercher les vraies raisons qui font qu'il y a des freins et identifier les freins à l'adoption du paiement électronique. Je vais vous citer juste un chiffre qui est très révélateur, qui est le nombre de commerçants versus le nombre de terminaux déjà déployés aujourd'hui. On est sur un registre commerce qui comprend à peu près 1,5 million, 2 millions de commerçants, et disons approximativement 1 million de commerçants qui sont censés faire du détail, donc accepter le paiement électronique de manière systématique et large. Sur ces 1 million, je l'ai tablé sur 1 million de commerçants, on a déployé, je cite, 49 916 équipements d'acceptation, donc TPE. C'est très faible. Donc les banques aujourd'hui, les banques Algérie Post, elles ont équipé les porteurs, donc on a 15 millions de cartes en circulation aujourd'hui, donc 15 millions de cartes qui sont censées nous faire quand même pas mal d'opérations, sauf que ce n'est pas le cas. On est bien en deçà des potentialités du marché. Donc concrètement, il faut aller chercher l'adoption du paiement par les commerçants, et je pense que ça, c'est l'objet vraiment de toute cette action diligentée par l'association ANCA. Voilà. Donc pour partager avec vous les chiffres, les chiffres arrêtés à juin 2023, et ça va vous donner une idée sur le potentiel qui reste à aller chercher sur le terrain. Donc pour les paiements sur Internet, depuis l'interopérabilité, donc on a mis en œuvre l'interopérabilité en 2020. L'interopérabilité, c'est la capacité d'utiliser la carte Dahabia ou CIB indifféremment sur les plateformes des banques ou sur les plateformes de la Poste. Donc là, ça a ouvert un petit peu l'activité. Concrètement, avant l'interopérabilité, les porteurs de Dahabia ne pouvaient payer nulle part, en fait. C'était ça. Une fois qu'on a ouvert l'interopérabilité, les porteurs de Dahabia avaient quand même 49 000 terminaux sur lesquels ils pouvaient effectuer les paiements. Et concrètement, sur le terrain, on le voit, 80% des paiements, c'est les cartes Dahabia qui les réalisent. Parce qu'en nombre, ils sont beaucoup plus nombreux. Donc, à peu près sur les 15 millions de cartes qui sont en circulation, il y en a 12-13 millions qui sont Dahabia. Okay. Donc, pour le paiement en ligne, en mois de juin 2023, nous avons enregistré à peu près un peu plus de 900 000 opérations sur 370 web marchands uniquement. Donc, un chiffre comme ça dit en valeur absolue, en fait, il ne veut rien dire. 900 000, est-ce que c'est peu? Est-ce que c'est beaucoup? Ça, il faut le ramener à un potentiel. Et le potentiel est beaucoup plus important que ça. On a 370 web marchands, dont la plupart, c'est des opérateurs publics. Les facturiers, voilà. Donc, le plus gros se fait chez les services télécoms, le plus gros des 900 000 opérations. Donc, on est sur le commerce proprement dit, sur le e-commerce proprement dit, on a très peu d'opérations. Et bien que le Géomonétique a mis tout un processus, une procédure digitalisée de bout en bout pour l'intégration du module de paiement sur les sites web marchands. Donc, on a facilité au maximum. Aujourd'hui, ça prend 2-3 jours pour finaliser les tests d'intégration du module de paiement sur les sites commerçants. Donc, on a vraiment facilité la chose, mais il n'y a pas une forte demande de la part des commerçants pour intégrer le paiement électronique. Donc là aussi, il faut aller chercher les raisons qui font que les choses soient ainsi. Voilà un petit peu sur les chiffres. Je citerai aussi un chiffre qui est très important. C'est l'objectif du déploiement du paiement électronique, hein, c'est de convertir les retraits en paiement. Ça veut dire quoi? Ça veut dire on a aujourd'hui un nombre important de retraits sur les ATM ou sur les guichets des banques ou les guichets d'Algérie Post, mais les gens préfèrent sortir leur argent et aller payer chez le commerçant en cash. Nous, l'objectif, c'est de convertir ces opérations de paiement en électronique. Aujourd'hui, jusqu'au mois de juin, on a enregistré à peu près un peu plus de 15 millions d'opérations de retrait contre 2 millions contre 900 000 de paiements. Donc c'est très déséquilibré. Le ministère du Commerce, avant, on n'avait qu'un seul code.
c'était le 611-005, c'est-à-dire avec un seul registre de commerce. Parmi les réformes récemment du ministère du Commerce, on se trouve avec 12 codes. Ils nous ont exigé que chaque code, avec son contrat de location et son registre de commerce. Donc, si moi personnellement, j'ai loué un marché hebdomadaire, donc je déclare avec le registre commerce vis-à-vis des services des impôts. Donc les 11 registres commerce, les ramènent, mais je n'exerce pas. Vis-à-vis des impôts, est-ce que je suis défaillant ou pas? لكن نهضروا على الكوميرس الكترونيك انا ندخل دي فوا للدار نصيب هكذايا نصيب مدام زكات شرات جابت كوفرولي راهي جابت سي با سا الكوميرس الكترونيك بوتيت سي اون بروميير ايتاب Le commerce électronique exige parce qu'il y a trois intervenants au moins, le client, le fournisseur et la banque. La structure qui est pratiquement appelée à payer l'intermédiaire entre les deux parties aux transactions. هذا الملتقى الذي من شأنه أن يساهم في تجسيد التزامات السيد رئيس الجمهورية كما ذكرت السيدة الفاضلة ممثلة المديرية العامة للضرائب، خاصة الالتزام 22 والالتزام 25 الذي يدخل فيه يعني تعميم استخدام تكنولوجيات الإعلام والاتصال، وهذا الذي يدخل في تسهيل تقديم خدمات المرفق العمومي، لأن اليوم حقيقة مشاركة فعالية المجتمع المدني من منظمة أرباب عمل من جمعيات مهنية يجب أن تكون مشاركة فاعلة لتثمين ومساهمة في الجهد العمومي الذي تقوم به الدولة الجزائرية، والذي يصب أساسا في خدمة المرفق العمومي، خدمة المواطنين، وما التجار والمتعاملين الاقتصاديين هم في الأساس مواطنين. إذن اليوم الشركاء الاجتماعيين ممثلي الطبقة الاقتصادية لديهم دور كبير في تثمين الجهد العمومي، وكذلك تعميم كل هذا الجهد الذي يصب أساسا في أخلاقة الحياة العامة وما أخلاقة الحياة الاقتصادية والتجارية، لا جزء الذي يتجزأ من أخلاقة الحياة العامة.